Social media amadi newspaper singe maroiba update sing miyamda thamjade ahanbada National Highway 37 da ban kauriba Rongmai Naga singe marakta ningai sangdanakre Sapar Mainada Kuki ama gari na thombadagi Sire mamingna Paulal Khongsai kawi haide Sin State Manipur lamdam sida sunglai leitaba Sin State Manipur haina Donor Ministry na semkhibasida Prime Minister na karigi tumina leisilibano haina Kemega Sandrana phongdokre chatliba tha sigi tareta social media platform da Sem Minister N Biren singe khonjel saduna audio clip ama social media platform da viral oira khibadugi matang da cyber crime police na case ama lokhotuna thijin humjin bagi thabak sa tharinge cherag asida the wire koba online news site amana audio clip yam tawragliba report aduna lamdam asida santi hanjilagliba ase kai hannaba amadi santi lehandana bohonare haina Directorate of Information and Public Relation Government of Manipur thadropo serol man khangalagle serol asina makha taraduna hai semjan sajanba audio clip sing sandoglakpa si international oi haina state government and lawi masina Khoi Masel Gimarakta Santi Tugaiba Lunana, Hosic Oriba law and order Gipibanda, Akaiba Piduna Santi Hanzina Bohonariba say, Aremba the Tahana Bohona Bani Hanalawi, Asiguma Aramba Power say, news reporter Pondo Lopomatamda, Miam Tazabigano Amade, Arando Wapam Sing, social media share Tawa, Singimatakta, Logimatung in a Serak Pigan, have a Wapam Sing show, Serola the Pale. Relief came to Labor Mioyama, hard attack the Gilakidre, Kabul Police Station Gimanuchana Laiba, Tagmu Water Sports Complex, the Haliba Relief came to Surzan Tingang Paitake, Langelaptuna Sangapam Loduna Leba, Mioyama, Nasi hard attack Toropotaki Lake Drade, Taudo Asi, Nasayo Puntaram Karam Tarapaduida, Tokibane, Lake Drabamio Edugimaming, Asem in out Sahini Pugamanga, Lake Draba Popa, Asem Lukoika Hadi, Asem in out Ayuk Taba Masaluramatung, Kiem Tanzelapada, Shore Honong Amaktabadagi, volunteers in Namoirang, say hey see the Pukatke, Adumoinamuk Doctor Singna, Asibak Sang in a Puraglehana, Pundorake.